Tæ ma evening sñiawbha khana i ni wan peit phi ma kam u EM in charge yong ka market. Wan peit phi ini thaw i bynta yong ka yaw thymme wa da ing. I yoh phi ong hajrong yong ini iwa jia na. Tæ halor kani ka jingjia nga na liang yong nga kam u EM in charge yong ka market. Paw ka jingsñiaw diaw bad ka jingsñiaw dooh wa khroo khamtam ya ka dukan kamjooh ya kini ki tre mar heini. Wa ka jingdooh da poi ka da ki lak. Yow ong heini bad ka jingjia leh ka jooh jia na ka por cha ka por, ym em u dei wym poi pyrkhat, dei wym poi jingmut. Bad pynpaw ka jingsñiawsih na liang ka office leh ya jingdooh wa khroo wa da jia nin ka janmiet kamwa 6 baje. Bad halor kani, na ka liang yong nga kam u EM daw yoh i report na ki officer yong i, khamtam na u Trade Inspector wa kiwi kiwon ki officer. Bad halor kani daw rah i ha ka Executive Committee wa daw khut i yow pyrkhat ka yow leh hajrong kani ka kam. Tæ katwon haroh antad phi wow chim por wow ye phi u chna biang ya kani ka thaw? Ya kani mam yow ong, hynrei yow daw rah ya ka Executive Committee bad Executive Committee wow rah ya ini waroh. Katwon tylli ki stall kiwa da chah bam ha i ding? Katkam wa yoh jingkheiñ i ki stall man ki kamwa 42 tylli wa da chah ktah ha kani ka ding. सब खत्म। और हमरा बुजुर्ग पहिला वाला 15 बोरा रह गया, इसको भी खत्म हो गया।